¿Qué te parece lo que te traigo? Zapapote. Pim pam. Estos son los endurance. Vale, sí, vamos al desierto. Ni cerámicos ni historias de estas. No. Aquí no queremos fallos. Esto es cuando te pones quirúrgico me encanta, ¿eh? Los vídeos donde hay grasa de bicicleta Molan. Ahí lo tienes. Sin rotura, sin nada. Estoy viendo ahora otro tipo de grasa, ¿de verdad? ¿Pero cuántos tipos de grasa hay? Pero es que en casa uso yo siempre la misma para todo. Demasiados. Y aquí otra. Y esta así. No se quedan gripados los tornillos. ¿Cuántos newtons? 54. 54. ¿Ni uno más ni uno menos? No. Ahí está. ¿Qué te parece?